Ati tuli bena Kristu. Oh, yes. Tuli bantu bakwa nani? Bakwa Yesu Kristu. Uolekonka nga nakwata amaka, nawe naukwata amaka. Amen. Abafyashi mu mayanda nga baya batiye ni kula shopu tuye mukushita. Lilelo baleya mukushita, shile ndalama bakwete na iwe wine shobe. Amen. Why? Nga waba nane ndefwaya ichi, balolesha amaka bakwete mwitumba, yalife bwino, bule ichi, bika muli basket. Yesu Kristu, Jesus is saying, all authority, all power in heaven and on earth. Mwali bamaka mulwele lyomu. Yes. Indo shipupuka shani ukwabula nangu fimo balikwata amaka aya mulwelele. Yes. Pachi umwana wa kwa Lesa alanda okweba ati mu mulu Yes. na pano esonde Yes. ifimoneka nefishimoneka fyonse fili fyachita ba pankasa sha kwa Yesu. Amen. So Lesa tupyungila ilyendoshi kuti yaikala ku left bambi bekala ku right mwaikala pakati pa mulandu wa maka ya kwa Yesu Kristu. Amaka ya buloshi teti yamichite na mchimo. Amen. I, I went to Kaputa one time to visit my cousin. Pali cousin wandi waleikala kwa Kaputa. Iyo nafikire kule elo balenje bati kuno kwali ba buloshi balashitishana pa market. Bambo kundondole fintu ifyaletika kuli lenche mulandu wa buloshi. Iyo twale mukusenda mamunganda. Twalimo batatu mulungu. Pakati ka bushiku uwaleli oku ambo kupunda. So nabuka. Oh, limbya lelo te. Uyu nawo uleli oku nawamba okupunda tyalemona efintu n'abantu. Nindala ndesa mukusanta mukabonse balepunda. Nishani? Atiyo pali fintu ifingile mu munganda. Njibe natupepe. Twapepa. I stayed kwa Kaputa, I don't know how many weeks. I came back, there was nothing that touched my life. Amen. Ni pamulandu wa maka yandi, ni pamulandu wa kwa Yesu. Amen. Uyu Yesu Kristu tulepepako alomfwa amapepo. Yes. Uyu Yesu Kristu tulelandapo alachinja efintu. Uyu Yesu Kristu tulelandapo he owns everything. Hallelujah. Ifimoneka nefishimoneka fyaba mu minwe yakwe. Yes. Ero nga twamuche nalichulapo nalishwe fya ubuchushi bwaba. I know there are times people think nga bamfo omuntu ati oh, afumine ku kyalo ku afumine ku kyalo. We think limbika twishi uh, ifyo bachita but I can tell you it's only by the grace of God. Amen. Yesu Kristu fe eka. Yes. Yesu Kristu fe eka ewa mfumishe mu buchushi ewa mfumishe muno mukyalo kuntwala ku UK tapali umbewo ningalanda ati awe uyu ewa alengere ni Yesu Kristu fe eka. Amen. Kupitira mu bakashibandi abaire first of course esa alabomfya abantu. Yes. But kupitira muri bali abantu Yesu Kristu elfu yasumbulwa. Amen. I want to encourage you. Yes. Nomba ilo Yesu alandire amashiwi abeba ati amaka yonse all authority all power has been given to me. Now nga nawe ukwata amaka amaka yonse nangu anointing yonse otupokerera ifwile yakwata omulimo. Amen. Ayama light pakuti yake pali ukulefuma amaka yamo ayaleisa muli lya bab pakuti yake. That power tayikala fye mu ntambo na nkuzesco. Bazesco wafile baituma yaisa muli ino building fishi alasashita yashe light. Nomba Yesu ayamaka alanda tinakwata. Yanshi. What is this authority for? What is this power for? He says, pantu ayamaka ninkwata, verse 19. Alando kwebati, pantu ninkwata ayamaka, English versions yalando kwa, therefore, somebody told me to say, yonsengo levele nye chungwero wasanga, na mwichwe mbandani, pali ichi, nangu pali uyu mulandu, nomba chiteni ifi. Ponsopo wasanga, therefore, you must find out why it is therefore. Chichi chabela apa, fish yalakonkapo. Thank you, Jesus. Ilyo mwayasambirira nga ba teacher. Bishikula pita fene chipepa na certificate ati ba teacher. Awe. Awe. Kafwaye ni school. Ele mula mu school mufile mwabana abana abakusambirisha. Yes. Ile mwasambira bushe mufe ba doctor pamwe na kwati mwali kwati shina ba doctor chakuti. Ah ah kafwaye ni abalwele mule unda pa abalwele. That's right. So Yesu alanda ati all this authority in heaven and on earth nafipeerwa kuli ine. Nomba panfyapeerwa kuli ine na ine nalapeera kuli banani kuli imwe. Therefore muli aeni amaka nkwete. Go into all the world. Make disciples. Kapangeni abasambi bandi. Not abasambi besu. Apostle na ine na bantu ba nabasha kwa we have no disciples of our own. Kupanga ama disciple bakwa nani? Yesu. So ilyo muleisa ku ng'anda ya kwa Lesa, mwacindika bashimapepo, mwabasumbula kwati aba e baletwisha icebo ca kwa Lesa, but beyond ba apostle na basha ba kwa Lesa, mufwile mwamona nani? Yesu Kristu. Mwamona Lesa. Pantu ine ilyo nshakabeko, Yesu akabako. Ilyo apostle takabeko, Lesa akabako. Oh, yes. So oh, tufwile twamona ukupita muli ba apostle besu ni Yesu Kristu. Pantu e wakwata amaka, e wakwata insambu, e mwine wa fyonse, e ulefwa nomba atutungulule no kutwala mu nshila yakwe. Amen. Beyond lino isonde, there is a place My God. where he wants us to be. Yes. So Lesa alelanda kwati alefwaya ifwe fye fweka nifwe tukamfwe bwino ukuyaba pamo nankwe. Aye bati awe icho namishila pano isonde, icho mukwatile omweo, the living we are, the reason why we are living is that we must go out and preach the gospel. Fwe twaya twaya mukuleta abantu kuli Yesu, e mulimo ukalamba olesa atukwatila. My friend. Whether mulemba after mwaimba kabiyeni kunse nokuyaleta na bambi abantu bese bomfwe. Amen. Elo muisa fe ku church pano mulefa ayo kuimba. Iseni ku church pano mulefa kusasanga Yesu Kristu. Amen. Elo iwe ne Yesu Kristu ewo amipela ne shiwi, ewo amipela ne talanta. Remember Yesu Kristu alanda kuti abibapele omulumbe kwati kwali umuntu umo uwapele ndalama nangu amatalanta kuba bomfi bakwe. Uyu umo amupela 1, umbi amupela 2, umbi amupela 5. Ilyo awelele panshita yenu ashanda ati ndefwayo okumona ifyo mwabomfesha amatalanta. Yes. God will ask each one of us. My God. Lesa akesa atuipusha. Londo kukawa bulondoloshi. Chachini. Not that awe naleimba mu praise. Okay, fine. Nalepyanga mu church. After mwapyanga, nibanga mwaletere kuli Yesu Kristo. Jesus. Pachipanda pala mwikala. Nibanga abo mwapalamikako kuli Yesu Kristo. Na mwalibatangulusha kuli Yesu Kristo. Bamishi bashani pachipanda palya. Ishi nsambu Yesu alelandapo atupele nsambu. Iyo Yesu aile kumulu ashili abasambi bako. 11 of them babwekeshapo na umbi baba 12. Imagine 12. Isonde lyonse they turned it upside down. Yes. Why? Pantu baleya. Elo after abebevi abanomba kabiyeni pano isonde ponse. Yesu alefwaya abantu mwaisa mukulongana. Yes. Panuma ya kulongana tiye nomba konse uko Yesu Kristu alefwaya tuyi. Amen. Tiye tushimike imbila nsuma. Pachipanda, let's use the authority. Ishinsambu isho Yesu atupela. Nga pali umulwele mwamwewo kwe bati na laisa mipempula. Abo ba bishop wanta balaisa bali tusambilisha ukutambika ndupi pa balwele. Yes. Yesu alanda ati kabike ndupi pa balwele abalwele bakachashani. Bakapola. Ushe maka yenyewe leo baposha. Awe maka ya kwa Yesu Kristo. Amen. The authority that Jesus have in heaven is operating on earth through us. Jesus. Alefo okuposha abantu okupitira mulimo. Amen. Abantu balanjipusha every year we come back to Zambia. Why are you going back to Zambia? Why can't you just stay? Why visit Zambia? Why take ama doctors okuya mukuposha abantu? Ni banani abamile mipere ndalama? We get paid kunchito. We get annual leave to apokolusa. Nendalama eshesu chila muntu afume mu pocket yakwe. I can spend money on other things. But just for the sake of other people, we come here, do God's work. My God. Amen. And people think when we are coming, we carry things we take to donate to hospitals and other places. And people are wondering, why are you doing that? What God has done to us, we must do for others. Amen. Uluse Lesa atubelela, nafe tufe twabelela bambi uluse. Amen. Ilyo Lesa atupala, nafe tufe twabepalo ku bantu bambi. So Yesu Kristo alefwaya konse uko mwikala, konse uko mwaya, shimikeni mbila nsuma. I came to know your apostle because we were talking, and beyond that we started talking about God's work. What must we do with our authority? We must go into all the world and preach the word of God. Amen. Iyo twapepa tulepepa munsambusha kwa Yesu Kristo. We are praying using the authority of Jesus Christ. Amen. Lesa alikwata amaka ayakuchinja efintu. That's true. Lesa alikwata amaka ayakuchinja abantu. Bali musonteme nati usheula kuti akusuka uli. Namwe pali baba ale misonteme. Iyo tamulakusuka. Yes. Ati balya kamwangashi kalipaya balya. But Yesaya afumyamo ekilaka kyonse ekyawalo. Afumyamo fyonse fyakowera muri ifwe. Atulenga twaba abantu. Amen. Nga mwalimbwe ne 30 years ago. Teti munsuminishe ukumina ku ntanshi yenu. Nalekulwa, nalecita ifyafulungana, but Lesa kupitila mu luse lwakwe, kupitila muli Yesu Kristu, ansamba no mulopa wakwe, angafwilisha nabo muntu. Nga nakonkenyepo ifyo nali, ino nshita no kushika nga babishika. Abanandi abengi abo twali nabo balifwa no kubashika balibashika. Ninshi mwikalile iyo mubelele no mweo? Lesa alefwaya mwime no kuya muleshimika imbila nsuma. And all the times that we want ourselves to say, ah, Matthew 28 twalishiba. Yes, but what are we doing about it? I'm not here to prophesy into your life to say, ndemona ati Lesa alaisula ichili palya. Ubusesemo nalamipela muno. Kweba ati ndemona Yesu Kristu alemibomfya ukuya mukuleta abantu bambi kuli Yesu Kristu. Amen. That's the greatest prophecy I can give you. Thank you, Jesus. I see God at work, sending you to go and bring others to Christ. Amen. That's the commandment that God has given me. Wherever I go to speak for the first time, God reminds me of Matthew 28. Because I'm an evangelist. Yes. Emulimo Lesa ampela ukuita abantu kwisa kuli Yesu Kristu. Nga nshibombele ulyo mulimo, ninshi nafilwa ubwite ubo Lesa ampela. I want to encourage you. Pa chipanda pala mwaikala, filya bamishi bya kale, fisheni kunuma. Tampeni ukubashimikila imbila nsuma ya kwa Yesu Kristu. Amen. Lekeni bamone ukuchinja muli imwe. Amen. Tuwe tukashana mwalebembuka nato lekeni. Mwinatutumira ama text. Basheni kuno. Birukire kuli Yesu Kristu. Amen. Membero lapelo mwe wandu kuli Yesu Kristu. Ero naisa yawo mukashana twali boarding school. Njebere okufuma lero. Iwe na ine chibusa chakwa. Alila katika tishapo kalili fintu vya maana. Njebere chapwa ebere nishi. Njebere ninsanga uyo muntu nsangire tete ansuminishe ko batule yangana nayo. Kaya baba playing mother bakwe baisa banchita samoni chu. Banteka panchi. Umwana naisa mkulanda ati you told her that you and I you are no longer friends. I said yes. Can you tell us why? I said I found Jesus. They were shocked. No, na febe netuli na Kristo ndirawe limbi Yesu mwaishiba ni umba but you nsangire. Yale Oh, yes. Alipusanako. They were upset. They went round and told about me to say, we don't know what has happened to him. Others went to church, ulia, uwaisa mchurch ulia. Mchenjere na ngozi. Keshire mukupepa. But Yesu Kristo ni shinamgomberapo, ningumfa fumona fichinja mwa wanje. Yes. And my life turned around. When I went for holiday before my father died, my dad said, Simon, something has happened to you. Now chinja. Nishi chinche pali iwe. Njibere Yesu Kristo. Amen. My elder sister, our first born sister. Nga tukwete mpya shakunwena obwalwa, twalebe ebile mpoto mu ng'anda, twayashisha mu compound, twashita mu bwalwa. When Jesus changed my life, My God. Jesus. I have no desire to take those things and do all those things. Amen. And I began to share the gospel. Thank you, Jesus. And I want to encourage somebody here. Yes. Omulimu Lesa alekabira kuli ifwe. My God. Kwima n'okuya mu kushimikira embira nsi. Amen. Tell somebody about Jesus. Yes. Lino esonde twabapo, kuti twayikala pano esonde, twakita enjoy ifya pano esonde, but this is not our destination. Yes. Tempela ya bulendo bwesu. My God. Twaba pa bulendo. We are just on a pilgrimage. Yes. We are here just passage. As we are here, we will enjoy few things of this world. Hallelujah. Yesu aliranga ati nkamibala muli buno obwikalo n'obwikalo bwa kuntani. Oh, yes. But God wants us to do His work. The authority He gave His disciples was to go out and preach the gospel. Kabiye mushimikire mbira nso. Amen. Na mfe muli abakalamba abakote ebeni abaneno kati Yesu Kristo ali mitemo. Amen. Mubebe inoko ndongana ni kukuchechi kuti mwate mwatwaya bonse pa Sunday mwabasenge. Send a text message. Not Facebook, mulemba fye fimbi fimbi fya mwisonde. Use those things to the kingdom of God. That's right. Amen. Send text messages to people. We are in UK, we have created a prayer group. We pray every Wednesday and Bible study on Friday. And people have been joining from different countries. Oh, yes. We connect there. People from Zambia, people from Ghana, people from Finland, UK. We connect. We use, they are so busy in the UK and other countries whereby to have a cell group, you need the grace of God. Amen. You can't meet during the day, either you meet in the night. But we said, God, how can we teach the word of God to people? We are using what God has given us. Amen. Twambokomvya amakompyuta, amafoni. Connect people. There are times we are connected in one call and we say whether we are going to pay ama bills ya phone, it's better to pay for the kingdom of God. Oh, yes. Use it to the kingdom of God. Amen. Yes. Send a text message with a scripture in the morning. Mwabatumina abanene. Ifyo Lesa alelanda ni ifi. E bushiku Lesa atupele ubwa lelo. Yes. Twalasansamuka no kuba aba mweo muli buno bushiku. Oh, yes. Let's use all means to preach the gospel. Hallelujah. And because this is a prayer conference, I'll read one more scripture and then we'll pray. But before we move on, let's all stand and pray. Iyi scripture twabelenga muli Matthew 28. Yesu aeba ati, kabiyeni pano isonde ponse, kashimikeni imbila nsuma. Nga mwalolesha mukataka mweo wenu. When was the last time mwalandilepo ichebo cha kwa no muntu umbi? Apart from kwisa ku church. Ni banga abantu omwalandapo no kubashimikila pali Yesu Kristo. How many people have you shared the gospel with? Nga natini pche ni banga mwatumina ama WhatsApp messages kwamba yesterday. Ni banga ama text messages mwatumapo. Oh, bamayo baleisa. Oh, munandi ulya alishela yeli. Oh, nala kutumina picture kwa ngwa mwamutumina picture ela ya. Na isangile kuno. Oh, na babwesha mu Pick n Pay mwamutumina message. Oh, tukumane pa nani kane pa ndeke shopping mall and all that. What if we start saying kwala ba prayer meeting ku church? Mwalaisa ngata mwaise ifyo balashimikila ba pastor wandi. Nala mitumina ma scriptures. Amen. We need to change the way we do. Yeah, man. Lesa alefwaya abantu abenga. You know nga twabomba mulimo wa kwa Lesa. Lesa ali ba faithful. Yes. Bonse ababombela Lesa takabalekelesha. Amen. Bonse abakuta peshina lyako. Hallelujah. Anybody who spares time for the kingdom of God, God will remember you. My God. Ukwisa fye kwenu mukulongana, ukuya ku chitente, mwashimikila abantu bambimbila nsuma. God will remember you. Amen. God is a faithful God. Oh, yes. And there are things that God will do if you are going ati mumweo wenu. Tete muchite. My God. So prayer item we are going to pray for the next few minutes before we go to the next scripture is Matthew 28. My God. Yesu ayaba kabiyeni pano isonde ponse. Go ye therefore into all the world. The word that is used in Matthew 28:19, into all the world, is ethnos, where we get the word earth. It simply means in Hebrew, people groups. Konse uko mwingasanga abantu, kabiyeni. Bonse muntu twalikwata efyalo fyesu. We have got our own world. That's right. Kwali baba temwe fya music and you meet with musicians and the people. That's your world. Bana mayo mwe batemwe fya kupikula fya kubila na imwe echalo chenu chila chini. Bala mulebila mulepikula lande naba ni mwabika kwa kalwimbo mwambo kwa shimke echeko cha kwalesa. When I was here in Zambia, every time I could go to barber shop, I made it a point that walanji kata muntu okubere mishishi. By the time wale kwisho okubere omuntu wandi, nishilimwe wapali Yesu Kristo. Amen. And I could go from one barber shop to another, one barber shop. Not that I needed to go, there were barber shops near my house. But when I chose it to say, I'll go there, konsa konaya, bakutia kwisho okubeya. Nishilimwe bati Yesu Kristo alikutema. Ero kuti achinje omwawo obe na okubala kuti akubala. My God. Amen. Thank you, Jesus. In our car, we have loaded it with gospel music. Our children, umukalambalo mfwe chibemba, the little one doesn't understand Bemba, ala tomfwa hapa mfimo. But ngawabika po nyimbo sha kwalesa mmotoka. Ngawachinja lwimbo wabika po lwa Chisungulu mu gospel imbi. Wambo kwipsha, Daddy, why can't you just put the normal songs? When they say they want a normal song, then they mean a gospel, Zambian gospel song. So we play music. And even when other people come into the car, we give them a lift. They have no choice. They have to listen to the gospel. Amen. Munganda mwante mwakupepera fwaka, ngola pepa fwaka, yo pepere pansi. That's right. Munganda mwante. Why? I'm a Christian. Yes. Konchito abasungu bala swear isha isha. Balalapa, baite mwe fya kulapa fya kusashani. Kunchito ndabeba inengo lipali ine. Wisali akanoko. Fya kulapa okunoko mwangalia laba nobe. I'm a Christian. Amen. Not in my presence. We must preach the gospel Amen. and raise the standards. Yes. So I want us to pray. Kwati mwelesa ngafweni muli uno mwaka uwa kusomboshi. My God. Tekusombola fye ndalama sheka. You know abantu na tuingira muli gospel ya bana. Chachine. Nga baba bati tupepe. Abalefu aya mamilioni. I receive, I receive. But Yesu Kristo walelanda ku muluko bati kaleteni myeo kulina. When you bring myeo kulina, Yeah. all these other things shall be added. Indalama is not an issue kuli Lesa. Ukwikala.